үйретуші емес, оқытушы емес. Баланың өзін-өзін танып білуіне көмектесуші адам. Біздің мектебіміздің психологы Рашида Қайратовна баланың жанына терең үңіліп, сезімталдық пен, байыптылық пен оның тыңдай білетін психолог. Психолог емші дәрігер емес, бірақ адамның жанын емдеуші маман. Рашида Қайрат қызы барлық туындаған мәселенің жолын тауып, адам жанына демеу береді. Әр қашан жайдары. Ол кісімен әңгімелескен кезде барлық қиындықты ұмытқандай боламын. Бізді психолог Рашида апай әр қашан менің пікірімді, не қажет екендігін сүйіспеншілікпен, сабырлықпен түсіне алады, тыңдай алады. Рашида апай қандай да бір қателікті көре тұра, әрдайым күлімсіреп, әр қашан жанымыздан табылады. Мен Рашида апаймен өзімді әр қашан еркін және қауіпсіз сезінемін. Себебі Рашида апай өзіне сенімді және құпияны сақтай біледі. Педагог-психолог Жетпісбаева Рашида Қайратовна мектебімізде 13 жылдан астам жұмыс істеуде. Рашида Қайратовна үнемі өз білімін толықтыру үстіндегі маман. Өзінің білетінімен бөлісетін әріптес. Балаларға, олардың ата-аналарына дос, мұғалімге жанашыр, қолдаушы психолог. Біздің педагог-психолог әр тұлғаны сол сәтте қандай, сол қалпында қабылдай отырып, жаман, жақсы деп баға қоймай, оны түзетем демей, бар көмегін беретін білімді маман.